بسم الله الرحمن الرحيم. Iti nagan ti Allah, ti Managparabur, ti Manangaasi. إذا السماء انشقت. No iti langit ket mamagsina. وأذنت لربها وحقت. Ken dinengngegna iti Apona ken gapu ta inobligar ni Apona nga dumngeg. وإذا الأرض مدت. Ken no iti lubong ket maitag-ay. وألقت ما فيها وتخلت. Ken iruarnanto iti amin nga adda iti unegna aginggana maibus. وأذنت لربها وحقت. Ken dinengngegna iti Apona ken gapu ta inobligar ni Apona nga dumngeg. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. O tattao, pudno nga ikarkarigatenyo iti panagsubliyo ken ni Apoyo ken masarakanyonto. فأما من أوتي كتابه بيمينه. Kalpasanna, para kenkuana nga awatenna iti recordna idiay kannawan nga imana. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Maiukom isuna iti nalag-an nga sentensia. وينقلب إلى أهله مسرورا. Ken agsubli isuna kadagiti tattaona nga naragsak. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. Ngem para kenkuana nga awatenna iti recordna idiay likudna. فسوف يدعو ثبورا. Isuna ket agkiddaw gapu iti pakadadaelanna. ويصلى سعيرا. Ken sumbrek isuna iti nakaro nga apuy. إنه كان في أهله مسرورا. Pudno, adda isuna idi kadagiti tattaona nga agraragsak. إنه ظن أن لن يحور. Pudno, iti kapanunotanna ket saan nga agsubli isuna ken ni Allah. بلى إن ربه كان به بصيرا. Ngem wen, pudno nga ni Apona ket pirmi nga kitkitaenna isuna. فلا أقسم بالشفق. Isu nga agsapataak babaen iti dayag iti panaglennek iti init. والليل وما وسق. Ken iti rabii ken no aniaman nga kallubanna. والقمر إذا اتسق. Ken iti bulan no agkabus daytoy. لتركبن طبقا عن طبق. Nga sigurado a mapasaranyo iti agdumaduma nga tukadna. فما لهم لا يؤمنون. Isu nga inia iti mapaspasamak kadakuada nga haanda nga mamati. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. Ken no maiyabkas kaniada iti Qur'an ket haanda nga agruknoy ken ni Allah. بل الذين كفروا يكذبون. Ken kadagiti awan pammatida ket naglibakda latta. والله أعلم بما يوعون. Ken ammo la unay ni Allah no inia iti duldulinda iti unegda. فبشرهم بعذاب أليم. Isu nga ipakaammom kadakuada iti naut-ot nga pannusa. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Malaksid kadagiti adda pammatida ken agar-aramid iti nasasayaat nga aramid, kenkuada iti gunggona nga agnanayon.